misalnya nih ya, gejala mau flu kita tahu kan, lehernya sakit, terus kepalanya puyeng kayak ngeluh gitu loh. Kalau orang Solo ngeluh sini apa sih? Bengel rasanya. Iya, bengel, terus lehernya sakit, terus hidungnya panas-panas, itu udah gejala mau batuk dan pilek. Kalau biasa kita minum obat Bapak Ibu, ngeluh dulu, terus diminumin obat kan, akhirnya apa yang terjadi? Beler, bener? Beler apa sih? Ingusan cair itu loh, ingusan tapi cair. Nah, habis ingusan cair beberapa hari baru kental, ya gitu ya. Iya, gak banyak. Ya agak kental, agak warnanya agak gimana, gelap gitu lah pokoknya ya. Jangan dibayangkan, tapi saya yakin semuanya sudah pernah merasakan. Nah habis itu baru sembuh dan kering, membutuhkan waktu berapa hari Bapak Ibu? 7 hari ya, sekitar 7 hari ya. Itu kalau kita minum obat. Tapi kalau kita tendang dengan Novit, baru ngeluh-ngeluh, leher sakit, semalam kita tendang 2 atau 3, paginya sembuh nggak? Paginya langsung warnanya kental, bener nggak? Itu yang saya rasakan. Jadi Novit ini produk andalan di dalam rumah saya, bener ya? Nah, bisa ya prospek monopoli.